En dus zo ziet u hem, dit wat oma Inge heeft ontvangen, Eenheid is Kracht. Jubileumjaar 2023. En zoals u ziet, dan ziet het zo eruit. Heel mooi, zou ik zeggen. En hij komt dus dan ook in een soort van doos. En komt hij dus zo in een doosje. Heel mooi, heel klein, maar betekent veel. Kulturu TV, Alston Sanayong is signing in. En zoals u ziet, dan hebben we een seniorenburger voor ons. En ik hoef de naam niet te noemen, want wanneer we praten over Suriname, suma e kon op gi eigenlijk de seniorenburgers, dan mi no e si sma san eigenlijk e taki gi den seniorenburgers dan niemand anders dan mevrouw oma Inge. En wat san na haar nen baka, altijd mi e fergiti haar nen. Ik ben zo gewend, Therese. Therese Inge. Vandaag zijn we op bezoek bij oma Inge. En zoals u weet praten we altijd over de actualiteiten. En zo ook hebben we gesproken over de dood van oma Inge's zoon. Yu sabi, dat was ietsje minder nieuws. Yu sabi, maar oma Inge is er om ons nog te woord te staan fu luku fa a situatie e go ini a kondre. En den man taki, son leisi wantu dungru dei e de, ma dan son leisi wantu shiny dei e de. En wan fowru kon froiti mi taki oma Inge is gedecoreerd door de president van Suriname, Chandrikapersad Santokhi. En in die hoedanigheid zijn we vandaag hier om te vragen van hoe heeft ze dat ervaren. En fa a e waardering taki a president gi en a onderscheiding disi. We gaan dus daar even vragen welke onderscheiding dat is. En hoe ze dat heeft ervaren en fa den man kon erop taki wi o decoreer oma Inge. Oma Inge, welkom in ons gesprek. Na lange tijd, kon bigin nanga gezondheid. Fa gezondheid? A e go. A gezondheid e go. Ma yere, den e waka prati boskopu taki mi dede. Ma un kan luku oma Inge, oma Inge no dede, oma Inge de libilibi. Dus den sma di taki mi dede, un no e yere neks mi, mi sidon dya. Mi no dede, mi pikin dede, dan a sani dati ben de wan sortu trauma gi mi. Dan a ben de, mi no ben man, mi no ben abi prisiri, mi no ben man verwerk en, ma a no dede mi dede. Ja, ja. En hoe gaat het met het verwerkingsproces van u, oma Inge? Wel, verwerkingsproces. Redelijk. Redelijk. Oma e get over en pikin so taki, want a libi mus go moro fara toch, wi e drai en go, yu drai en poti. Maar a boi de a tra sei, yu de dya, dus het leven moet verder. Is dat moeizaam gegaan? Begeleiding ben kon aan te pas, dit soort sani dati? Wel, of mi taki, of mi mus taki en precies fa a de. A fasi fa lanti, den sma pe a boi ben de. A fasi fa den handel, mi no teki en. Mi no teki en. Want mi a no wan, mi a no wan. Omeni a e go ini a vierde maand no of vijfde maand san mi beri mi pikin. Noiti wan teki wan notisi, no beri, no wan dei den kon aksi mi. Na so mi ben mus e lai den baka, lai den baka, omdat mi boi ben abi moni dape, dan den ben gebruik a moni, dan di den si dati mi kon erachter, dan a sani ben kon tyari wan, wan sortu spanning. Wan sortu spanning. Want trawan e taki a moni de moro, trawan e taki moro weinig, trawan e taki. Maar a moni no belangrijk gi oma Inge so leki mi pikin di den kiri. Ja. Dus eigenlijk oma no kon baka a verhaal ete san psa exact nanga yu boi. Of oma kisi pikin ini a tussentijd san un no taki, oma kisi moro informatie? Mi kisi informatie, maar mi, Gado meki mi verwerk en. Now mi e kan, mi kon feni pikin krakti baka. Maar Den sma di du a sani nanga mi boi, mi no si. Mi no yere. Ma den sma di si èn den sma di yere, di taigi mi, mi de den dankbaar. Èn den sma di du a ogri owktu nanga mi, den dati mi e begi krakti nanga gusontu. Moro wijsheid fu kiri sma. Fu kiri wan sma pikin. Moro krakti nanga moro wijsheid Gado mus gi den. Gado Masra mus teki a brudu fu Masra Yesus, a wasi den, a tapu den, den ede te na den futu. Want a skopu di yu beri a dagu, na a srefi skopu e beri a konfo. Dus a srefi skopu nanga a srefi olo di den poti mi pikin, te a yuru fu den kisi, na precies so den o poti den tu. Ya. Ya. Want den ben denki mi no bo feni mi pikin beri. Ma omdat mi na wan gelovig mens, mi e begi tranga. Èn mi e bribi. Èn door mi bribi nanga mi geloof, Gado meki mi feni mi pikin beri. Ya. En tijdens a onderzoek toch, oma Inge, oma Inge ben stuitte tapu bepaalde sani pe den man no wani gi yu informatie, den sortu sani dati, san na den sani pe oma go stoot en futu fu a onderzoek san oma meki mee? Wel, te yu e libi nanga sma, dan te a sma sabi, dan bepaalde sani trawan e seni gi yu tapu yu Facebook, tapu yu telefoon. We hadden oma Inge zoon ergens zo op een plaats gezien. Oma Inge zoon is mishandeld door zo, zo, zo. Zo iemand heeft oma Inge zoon gezien en weer naar daar gebracht. Maar san mi no man ferstan, di mi boi gwe, o langa a tan na strati di den no feni en. Suma feni en, suma tyari en go poti na a stichting baka. No wan sma no man gi mi no wan antwoord. Te mi go de, no wan sma no wani stan mi te woord. Pe tak' mi zoon ben gwe, den e prei tak' den no sabi tak' a boi no ben de dape. Dan hoe dan? Dan fa wi e luku en? Of a sma de ondro yu beheer, dan a sma gwe. Dan wan neti of dei yu mus si tak' ei, ma den sani ya no de. A doro tapu someni dei, a doro no opo. Dan fa ala den tra patiënt wi e si, ma un si tak' un no man ferstan tak' meneer Inge no de. Dan baka 3 mun, dan mi e kisi wan telefoontje. Dan a telefoon, dan mi teki a telefoon. Het was op een donderdag. Dan mi teki a telefoon. Bent u mevrouw Inge? Mi taki ja, daarmee spreekt u. Moeder van John Inge? Mi taki ja. Hij is er niet meer. Mi taki hij is er niet meer, dan pe a go? San mi sa nanga en? Hij is dood. Wan umasma sten mi yere. Maar maakt u contact, Lijkenhuis, Landshospitaal. Mi taki mi no man go dape nownow. Want na mi wan de, mi no man go na strati. Tamara mamanten mi kan kon, taki ya meki mi go 's lands na Lijkenhuis. Meneer Sangaya, daaraan gekomen, lijk nergens te vinden. Baka, dus, dan mi aksi den taki, wanneer is hij dood? Maandag. Mi taki a boi dede munde. Dan tide donderdag wi e kon piki mi fodei. En wan sani no e klop. Ya. Wan sani no e klop. So mi kon waka, mi kon waka, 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 waka. Mi e aksi. Mi e waka, mi e aksi, mi e begi mi Gado, mi e taki nanga mi Gado. Taki meki mi feni mi pikin beri. Mi sidon, wan sma waka kon dya, wan sma taki: "Oma Enga?" Mi taki: "Ya." "Bel Pusa." Mi taki mi bel Pusa te mi weri, den taki a leki no dape. A taki: "Oma Enga, bel Pusa. Bel Pusa." Ya. Bel Pusa. So mi teki a telefon, mi bel Pusa, ben sa de so wan 8 yuru neti. Wan sten piki mi, taki no, a dungunu, a dungunu, a no man si so bun of meneer Enga dape. Ma tamara mamanten a sa luku gi mi, mi taki is goed. Ya. Mi sribi. Mamanten precies 7:30 mi telefon go, mi teki a telefon. Den leisi mi zoon nen voluit. Ya. Mi taki ya, hij is het. Mi taki, maar waar is hij dan? Hier bij Pusa. Mi taki, dan fa a du kon na Pusa, want hij was niet daar. Dan a e go na ini, kan taki 2 wiki. Ya. A leki waka. Waka, omeni wiki. Waka, omeni wiki. Ya. Dan a leki go na Pusa. Ya, ya. Ya, ya, ya. Leki go na Pusa. Dus so mi kon feni mi leki. Ya. Kon beri boi. Ya, mi bigi boi. Ya. Nee, duidelijk, oma Inge. Dus disi na echt wan refreshment. We hopen ook dat er schot e kon ini a zaak disi, yere. Taki wan bun sma kan de. Efu wan man e luku a interview dya, yu sabi taki, mi wani bied mi ondersteuning. Dan wi e aksi nanga ala lespeki fasi fu gi a ondersteuning. Dus fu kon aksi, want niks no tranga so fu te yu lasi wan pikin, dan yu no sabi a exacte verhaal san psa na en baka. Maar terugkomend tapu a switi nyunsu, den man taki a winti san e wai, a winti e wai links, a e wai go rechts. A fraga tenminste. Ik heb vernomen, u was op het presidentieel paleis, klopt dat? En mi yere den man decoreer oma drape. Hoe is dat eraan toegegaan? Meneer Sangayang, eigenlijk, mi kisi wan uitnodiging. Maar mi srefi, mi no man kon door, mi no man sabi fa a uitnodiging du kon na mi. Ja, maar van wie heeft u de uitnodiging gekregen? Wel, mi dya wan mamanten, mi si wan zekere heer, wan wagi stop, mi si wan heer, a heer saka kon, a heer taki nanga mi, aksi mi, mi na oma Enga, mi kon, mi taki ya, mi na oma Enga. Taki ya, voorlopig den de bezig fu decoreer wantu sma. Ya. En den kon tapu a nen fu oma Enga. Dan mi taki, meneer, fa un du kisi, fa un du kon tapu mi nen? Want mi sabi taki nee, oma Enga. I san un luku, san un taki, un luku fu wroko gi a kondre. Ya. San yu du gi a kondre, o langa yu wroko, nanga den sani san yu ben taki, dan yu kisi a waardering. Oh. Dus eigenlijk, op basis taki yu wroko gi lanti, Ya. yu kisi a waardering. Ma ala man wroko gi lanti toch, san ben de a verschil tussen oma nanga den tra sma? Fu sortu tra sma? Dus mi bedoel, tra sma wroko gi lanti tu toch, dus den man no dei koereur, ma san ben de a verschil fu oma Inge? Oma Inge wroko moro langa, oma Inge ben abi wan post. Omdat mi ben abi 17 jaar, dan mi no ben mag stem. Oh. No, no, de a sani, a nyunsu e lolo. Ja, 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 ja. Oké, dus eigenlijk 17 jaar was u al begonnen met werken. Met politiek. Politiek. Oh. Ja, ja, ja. En hoe was dat? Kunt u zich nog even herinneren? Oma Inge kan go wan dyen dyen. 17 jaar geleden. Pe oma start wroko nanga den sortu sani dati? Wel, mi ben 17 jaar, dan mi ben de na Mungo e wroko. Dan di mi de, mi e wroko, dan te verkiezing e kon, dan mi e si fa den bigisma e gwe. Den gwe, dan mi e knapu, dan mi e luku. Wan dei mi taki mi o go nanga den sma disi. Den abi meneer Van Genderen, wijlen meneer Moorman, wantu bigi bigi sma fu Mungo, echte bigi NPS'er. Echte NPS'er ston futu. Dan mi luku, dan wan bigisma, tu bigisma ben de dape. Oma Teli van Kallen nanga oma Bea Winter. Dan te den sma e gwe na den buskondre, den binnenland. Binnenland. Dan den e go nanga boto. Dan mi e knapu, dan mi e luku, dan mi taki wan lei. Te den sma disi e gwe, mi o go nanga den. Dan mi knapu, mi luku a sani, mi luku a sani. Dan wan dei den e gwe, dan mi knapu. Dan mi luku, mi si den e go nanga a boto. Dan mi luru di mi si den pusu a boto, dan mi dyompo go ini a boto. Dan mi dyompo go ini a boto, dan den taki, papki disi e go. A pikin no sabi swen, a pikin no sabi so. Mi taki mi e kon. Dus zo is het begonnen. Ja, maar hoe stond het met uw ouders? Want yu gewoon, yu dyompo taki yu e go wroko, fa mama nanga papa ben taki? Mi no ben de moro nanga mi mama nanga mi papa oso. Mi ben gwe libi de. Oké, oké, oké. Mi ben gwe libi, 17 jaar. Dan mi luku fa mi mama nanga mi papa ben e wroko so tranga. Fu sorgu den brada, den pikin brada fu mi nanga den pikin sisa. Want un ben de dri bigiwan nomo di ben kan yepi. Èn dan mi wan ben teki a durf, leki wan 17-jarige kmoto na en mama oso gwe. Go yuru en oso, suku en wroko, yuru en oso. Mi taki mi e go wroko fu go yepi mi mama nanga mi papa, meki den trawan kan leri kon doro. Want un alamala no kan sidon wan. Of mi tan a Para, dan na wan fasi nomo un o tan. Dus so meki mi gwe na Paranam, mi go na Paranam, mi feni wroko fu Paranam, mi go na Mungo. Ya, ya. Èn di oma dyompo go ini a boto, suma taki dati, yu sabi san, kon un yepi a frow disi yere, of a dame disi? Dan di mi doro, dan yu ben abi wan papa dape, meneer opa Jonatas. Dan a drai luku mi, dan a taki, ma pe a pikin pepre disi e go? Mi taki, pe unu e go, dape mi e go. Mi e go. Oma ben gangster. Ya, mi taki, èn san unu e go du, dati mi e go du tu. Dus zo is het begonnen. Oh. Ja, ja, ja. Nee, dus dat is fijn om dat te horen fa a sani waka precies, want van daaruit yu bigin waka nanga a groep, yu bigin kon in dienst, et cetera, et cetera. So mi bigin gwe, mi bigin te den gwe, te mi kmoto a wroko mi e wasi, te den gwe na den dorp mi e gwe. Soms wi e go nanga boto, saka ini tokotoko te dya, fasi ini tokotoko. Dus den sma san sidon 3 yari ini a politiek. Of den wani politiek skoro, meki den kon na mi. Meki den kon. Meki mi poti den, dan mi gi den politiek skoro. Ya, ya. Nee, duidelijke taal. Oké, en dan gaan we terug naar het presidentieel paleis. Toen u daar bent aangekomen, nee, ja, u bent toen dus gegaan tapu a uitnodiging. Fa a go eraan toe? Leg mi pikinso, leg den kijkers een beetje uit. Wel, mi kisi a uitnodiging, ma mi no abi begeleiding. Ja. Mi no abi vervoer. Ja. Dus mi ben taki, mi no bo go. Èn mi no sabi san na a uitnodiging. Ja. Mi yere wan dei korer sani nanga disi nanga dati. Maar waarover het gaat, mi no ben sabi. Ja. Maar toevallig, of wan sani, yu mus kisi wan sani, Gado e gi en. Gado o gi en. Na yu blesi. Ya, Gado o gi en. Ya. Dus dan toevallig a satra, mi pikin brada fu Nederland kon. Maar mi ben bel en a fesi taki yere, sowan sani, sowan sani, wat moet ik doen? A taigi mi, je moet gaan. Het is een eer. Het is een eer, ja. Klopt. Je moet gaan, het is een eer. Mi taki, maar dan moet ik alleen. A taki, luister, ik kom een van die dagen. Maar mi blij of mi ben sa doro op tijd. Ja. En gelukkig, a ben de sonde, mi pikin brada saka satra 2 uur. Oh. 2 uur, mi pikin brada saka fu Zanderij. A bel mi, a taki, ik ben er. Mi taki, oké. Un kon taki taki, dan later, un taki, dan mi sidon. Ma mi e luku a uitnodiging. Mi taki, mi Gado, a boi disi o weri, mi no o go, want mi no abi vervoer. Mi no abi no wan begeleiding. Dan mi e suku krosi, mi no man sabi sortu krosi mi mus weri. Mi e suku no wan krosi, mi no sabi san mi weri, want fa mi beri mi boi, so dan mi no wani weri redi redi krosi. Ja. Maar toevallig mi drai, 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 drai. Dan mi go feni wan Surinaamse vlag. Dan mi taki, oh, kom, je bent net te pas. Ja. Ja, ja. En toen jullie daar zijn aangekomen, hoe was het? Was het een kleine groep? Was het een grote groep? Het was een echte grote groep. Mi srefi no ben verwacht en. Ik ben echt geschrokken. Ja. Ik ben echt, mi skreki di mi si so furu sma. En san ben de reacties fu den sma di den sma si oma Enga? Wel, mi o taigi yu, den sma, furu sma no ben sabi. Oh. Wanwan ben sabi, ma den no ben sabi. Ja. Chan srefi no ben sabi. A seni a uitnodiging kon, ma a no ben sabi oma Enga. A heri di kon nodig mi uit, en ben sabi. Wantu bekende wan san ben sabi mi. Ja. Den dati sabi. En toevallig, di mi nanga mi pikin brada kon, un knapu. Un ben mus go poti nen. Mi kon, mi langa a uitnodiging, den skrifi a nen. Den begeleid mi, tyari go sidon. Den poti mi a mindri snei, wantu sneisi, mi taki mi Gado. Ja. A kaba no. Mi sidon. Mi sidon, mi sidon mindri den sneisi. Maar mi e luku a sani. Maar tot mijn verbazing en mijn schrik en mijn schok. Want mi sabi taki Chan ben de na Amerika. Ma plotseling mi yere president nanga first lady is onderweg. Ja. Dan mi luku misrefi. Mi luku, mi luku misrefi. Mi taki, esde ben de satra. President ben de na Amerika of a odi kondre dati. Dan fa president onderweg e kon. Dan mi sidon, later. Inderdaad, mi yere den taki meki un opo knapu, want president e kon. Maar mi e luku, mi no e si no wan journalist. Mi taki dan wan sani no e klop. Deze koffie is geen zuiver koffie. Want no wan journalist no mofo doro srefi, tu srudati no mu knapu a mofo doro. Dus het is alles stilte gedaan. Ya. Maar now, oké, den geestelijke kon, den taki den wortu, toevallig Monseigneur Zichem ben dape tu. A kon taki en wortu, èn en wortu ben pasi mi. Firi ini body, ini bonyo den man taki. Ya, mi firi ini mi bonyo, omdat a man taki a sani fu a grondrechten. Taki, èn fa a taigi Channy na en fesi persoonlijk. Taki prati na gron. Want a gron a no fu yu. Gado no meki a gron gi wan sma. A meki en gi un ala. Dus ala sma abi recht tapu a gron. Dus a mus prati a gron. Èn mi hopu tak' Chan go nanga a wortu dati. Prati na gron. Gi den sma den gron. Want efu den ingi ben kiri unu ini a busi, un no bo tan libi. Dus ala yuru un e go, un e pusu den go nanga baka, un e pusu den go nanga baka, un e pusu den go nanga baka. Tumsi bigi bobina fu umasma man e kiri pikin. Den ingi o teki en, ma den no o teki en altijd. Èn yu di kon ini a busi na mi baka, mi sori yu fa yu mus nyan, mi mus sori yu fa yu mus dringi, mi mus sori yu fa yu mus libi. Dan tide yu wani teki mi leki wan vloermat. Mi no o nyan en. Dus krin fu mi ati, 100%, no 99, 100% mi e knapu a baka den ingi. Den sma fu binnenland no abi recht so furu ini a busi. Na tan den go tan. A e leki fa yu go yuru wan oso. Te yu go yuru wan sma oso, a no yu oso. Want efu di un ben go ini a busi, den ingi ben bigin gi unu vergift. Un ben klari. Dan un bo man taki un abi recht ini a busi. Dus ala san un e du, un mus aksi den ingi. Want di un no ben abi fu nyan, di den ben lon, omeni nyan den ben tyari gwe? Omeni watra den ben tyari gwe? Noti. Of den ingi ben bigin gi den soso vergif, vergif, vergif sani. Dati tide den bo taki den abi busi. Dus den mus de den ingi dankbaar. Ze moeten voor die Indianen buigen. Want mi pe mi dya, mi na wan blaka frow, mi na wan blaka frow, ma mi no kweki mindri blaka, ma mi kweki mindri ingi. Mi nyan fu den, mi dringi fu den, un go samen na skoro, sidon samen tapu wan bangi. Wan ben de, e ben sidon na mi fesi, Alex, te mi go mi e fringi mi skrifi gi mi, skrifi gi mi. Alex e teki mi skrifi, te a skrifi. A skrifi. Te a skrifi, mi teki mi skrifi, mi leisi. Mi si tak' ala sani bun. Te skoro kmoto, un so e waka baka gwe. Dus noiti den leri unu wan taki. Dus mi e begi den sma fu a binnenland, un libi den ingi nanga rust. Want den e taki a ingi, a busi, na fu den nanga den ingi. Het is niet waar. Un luku bun, di un kmoto Afrika kon, den no go poti unu ini a busi. Den saka unu libi a foto dyaso e pina. Na di un no man moro nanga pina, now un lon go na busi. Unu na taman. San betekent taman? Na kolibi un kolibi. Ma a no fu unu. Na libi un go libi nanga den ingi. Un go tan nanga den ingi. Ya, taman ya. Den go tan nanga den ingi. Want di den go na busi, na den ingi den go miti. Ya, klopt. Den ingi luku den, den ingi sori den fa den mus du, fa den no mus du. Dati un kon tan a libi tide. Dan mi no feni en leuk fu ala yuru den ingi e prani den nyan, wi e seni bigi dowser go dowser den sma ksaba, den sma nyan san den mus nyan, wi e go kweki, vergiftig den sma watra. A no kan. Ya. Klopt, klopt. Bisi den bigisma taki, mi opo yu luku feti, dan yu opo luku mi, yu opo mi luku dansi. Mi opo yu luku dansi, opo mi luku feti. Na dati den e du nanga den ingi now. Ya, ya. Nee, duidelijk, oma Inge. Oma Inge, di oma kisi a, oma decoreer toch? Functie, in sortu functie den man decoreer oma? Wel, mi no aksi functie, yere. Omdat mi o taigi yu krin. Maar wat is het? Is het gewoon een speldje? Mi no sabi efu wan speldje, mi no e feni fa a hori gi mi. Mi no sabi wan speldje, a sani de ini wan sortu sani, ma volgens mij wan speldje. Ya, ya. En fa a speech ben de fu a president, di president ben poti en en so? Wel, mi o taigi yu taki, mi firi syen gi president. Mi firi wan syen gi en. Want te yu nodig wan sma uit kon na wan presi, dan yu mus meki a sma firi prisiri. Ma mi ben sidon dape, ma misrefi no ben sabi over san ede mi sidon dape. Na di den taki a mus kon taki en speech, ne mi ferstan taki na wan VHP aangelegenheid, na wan VHP sani. Ma zeker, ya, ma oké, ma VHP, solanga yu go na a kabinet fu a president, oké, na leki na fa oma Inge e si en, yere, want yu kan taki ook tu taki yere, ma efu na VHP, dan den man bo de na VHP centrum, ma disi na a kabinet fu president, toch? Dus na president dwing, maar het is de VHP in de politiek. Ya, na VHP. En san de, a ben mus du en na president sani. Omdat san de, a camouflering. Want mi o tapu 82 yari, ma mi ferstan no don. Mi no e taki wartaal. Dus a dei dati ben de 3 yari, a no mi taki, na Chan mofo srefi taki, di den verander a nen fu VHP kon Verbroedering en Eenheid. A ben de 3 yari, en a ben de 3 yari di Chan sidon president. Dus a man firi en driejarig bestaan, nanga di den verander a nen fu VHP. Ya, dus a verbroederingssani tu, a brumki dyari. Ya, ya. Dus dan a man teki den tu sani dati kon miti, want efu a ben du en gewoon so, dan un bo kisi en. Un bo feni en. Ma dan pikipiki wantu sma, wantu Sneisi, wantu blakaman kon bij. Ma fa mi du kon bij, mi no man taki. Fa mi du kon bij, mi no man taki. Maar door en speech, en gezegde, en handelwijze, dan yu no abi furu fu taki. Yu kan luku nomo nanga yu ai, dan yu kan taki, a no ben de wan echte Sranan sani. Want eerst san kon mi opvallen, di mi go fosi sani san mi bigin luku, mi bigin luku journalist. Mi no si no wan journalist. Mi taigi mi pikin brada taki is geen zuiver koffie, iets klopt niet. Mi pikin brada luku mi. A taki man, den sma no kon ete. Het is nog niet druk. Ma mi taigi en taki mi skin e firi. Dat het geen zuivere koffie was. Dat het geen zuivere koffie. Juist, we gaan naar het naar het einde toe, Oma Inge. Maar ondanks den sani san psa nanga oma e kari en geen zuivere koffie en zo. Oma Inge e firi ensrefi gewaardeerd, want hoe je draait of keert, u hebt het gekregen van de president. En dan a president de in persoon kwestie, a man san e drai, a san de na a ede fu a kondre, hè? Fa Oma Inge feni a waardering dati gi yusrefi? Wel, mi taki mi bedank en. Mi bedank en, omdat mi no sabi fa mi mus taki en, ma mi bedank en dati a kisi mi. Maar a moro bigi grani fu a waardering mi e gi a meneer di tyari a papira gi mi, a oproep, a uitnodiging. Dati mi o kari en nen, want a dei a kon mi no ben de. Mi kleinzoon ben de, dus a taki nanga mi kleinzoon. Dan mi kleinzoon now teki mi ID-kaart, dan a langa gi en. Dus so meki a kon na mi gegevens. Dan a feni mi gegevens, dan a tyari en go. Waar, weet ik niet. Te nanga now mi no kan taigi of na DNA, of na president a tyari en go gi, of na suma. Ma meneer Afiankoi taki en kisi mi persoonlijk. Dus meneer Afiankoi mi e gi a grani. Nee, ook een vette big up aan de heer Afiankoi. Kijk, op zich, als u het aan mij vraagt, ik mag geen mening hebben. Maar omdat mi si leki wan moeder ook tu fu mi, vind ik het dapper. Weet je, omdat efu yu kisi a eer fu a president, yu sabi, is het voor life. Dat yu kisi a eer gi fu a president, et cetera. Wat het inhoudt, daar ga ik een ander gesprek over hebben van san e psa te wan sma de gedecoreerd, wat wil dat betekenen en et cetera. Dat ga ik bespreken met iemand, net als misschien meneer August Boldewijn of wie. Maar Oma Inge, lang niet gezien, het was weer fijn om met u te praten. Mi no sabi efu yu ben wani taigi den sma fu yu wan laatste boskopu, dan wi o tapu a gesprek disi. Ya, ala den fans, den famiri fu mi, Nederland, ala kondre, alamala, un alamala di gi mi a steun, di yepi mi, stan mi bij, nanga moni, nanga wortu, fu mi ben kan beri mi boi. Mi e bedank den. In het bijzonder den Inge, den neef fu mi, den mi brada, mi omu pikin. Mi no man kari un alamala nen, George, Leendert, André, Elise, alamala, Alphonse, nanga den pikin fu en. Want mi pikin beri, lanti denki mi no bo man beri mi pikin, ma mi sori den tak' mi beri mi pikin. Ya. Mi famiri stan mi bij, mi pai 24.000 beri mi pikin, ik heb hem betaald. Maar Gado e meki mi e nyan te leki a dei fu tide. Ja. Duidelijke taal hier van Oma Inge. Zo hebben we het gesprek hier gehad. U hebt het gehoord. Den sma di ben si pe mi ben knapu, e teki a moni na VHP. Dan mi e begi unu, tyari a moni di mi gi unu fu un ben kibri gi mi. Want a unu si tak' mi ben go teki VHP moni. Dan mi e begi unu, tyari a moni fu mi di mi ben gi unu fu kibri gi mi. Want na unu si tak' mi ben teki VHP moni. Èn na unu ben sabi tak' mi dede. Dan mi e begi unu, mi taki unu danki a skopu di un teki di un kon diki mi opo baka meki mi kon na libi baka. Anga nen fu Masra Gado, a frow disi o dede, ma a no now. A no now. Den man taki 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 ben de bifo. Bifo sma kon na grontapu. En zo hebt u het gehoord van Oma Inge. Altijd een leuk gesprek ook en een vlotte babbel. Alston Sanayong is signing out. En ik zou zeggen, blijft u ons volgen. En zolang er wat updates zijn, dan brengen we het nieuws voor u. Stay tuned, Kulturu TV. Un no mus neem den skowtu kwalijk te den man e paki un an, yere. A moro gevaarlijk sani san de ini wan atioso, na te yu abi wan gedemotiveerde verpleegkundige of wan gefrustreerde datra. Ma a siki lai. Èn den man san abi a siki, den man abi moni. Na voor de gek, a man is doro voor de gek. Yu mus luku soso frei a man e frei heri dei. Na wan vliegende president. Ma den laste verkrachting san mi e si dya ini a kondre, na soso kerkiman. Luku Kulturu TV tranga. Mi lobi gevaarlijk, want ala dei mi e luku a programma disi. Zodra a televisie mi e suku bos. Mi e opo en bun tranga, omdat mi e si san e psa. Ma meki den man teki wan voorbeeld na unu. Mi o taigi unu, na man van het jaar.